Les Simpsons ont Springfield, Superman fend le ciel de Metropolis et les personnages de South Park, Stan, Kyle, Kenny et Cartman, vivent à South Park. Mais la ville fictive, théâtre d'action d'un héros la plus célèbre de l'histoire de la pop culture, est très certainement Gotham City, la mégalopole sur laquelle veille Batman. Verticale, sombre, violente, projection de nos imaginaires urbains et emblématique de notre paranoïa citadine, quelle ville est-elle? Et surtout, au-delà d'une police utilisée par Barack Obama pour sa campagne de 2008, de quoi Gotham est-il le nom? Aujourd'hui, Batman est l'avatar de Gotham. Mais Bill Finger, créateur du super-héros avec le dessinateur Bob Kane, n'utilise le nom de Gotham qu'à partir du volume 4 du comics. On est en 1940. Avant cela, Batman vivait à New York. Carmen Nigro, bibliothécaire de recherche à la New York Public Library, spécialisée en histoire et généalogie, nous aide à retracer le fil de ce nom. So apparently Bill Finger looked through a telephone directory and found a jewelry company called Gotham Jewelers. And the name stuck out to him, so he used Gotham City in the comic as a stand-in for New York City. Bill Finger souhaite donner une identité propre à la cité de son justicier. Bill Finger didn't call New York, New York. He called it Gotham City because he wanted this vague city term. It's pretty easy to say, oh, that's not New York. That's a fictional city, but, you know, come on, we know. Il faut dire que New York ne manque pas de surnoms. La Grande Pomme, la ville qui ne dort jamais, The Empire City ou Gotham. Et cette dernière dénomination remonte au 19e siècle. Washington Irving, the author of famous works like The Legend of Sleepy Hollow, he had a crew. If you could imagine the crew of Saturday Night Live writers meeting, but in 1807. So they would make the theater circuit, they would hang out at pubs, and they published this literary magazine called Salmagundi. And in Salmagundi, the very first reference to New York as Gotham appears in 1807. And the reference is even older than that. Puisque le mot Gotham trouve en réalité ses origines au Moyen-Âge, en Angleterre, dans le Nottinghamshire, où se trouvait et se trouve encore un village du même nom. Étymologiquement, Gotham signifie la maison des chèvres. Et selon la légende, la ville aurait été peuplée de fous. Goats are foolish animals. Apparently, some people say they were just playing the fool to get over on King John because he was a real jerk. Folie feinte ou véritable folie, quoi qu'il en soit, Gotham représente désormais dans l'imaginaire collectif la part sombre de New York. The words Gotham City are synonymous with crime. Gotham is definitely New York City's dark, noir, seedy side. It's where Batman's parents are assaulted. Hey, lady. It's shady, shadowy, stark lines and towering buildings that cast huge shadows over the city. You mostly see the city at night. Et cette esthétique puise ses sources dans les prisons imaginaires de Piranèse. Les dessins de l'architecte Hugh Ferris, les réalisations art déco des années 20 et 30, ainsi que dans les projections de villes futuristes comme Metropolis de Fritz Lang. Anton Furst, directeur artistique des films de Tim Burton, s'en inspire largement, en y ajoutant une touche gothique et steampunk. D'autres villes que New York, comme Chicago chez Christopher Nolan, enrichissent l'image de Gotham, qui devient une cité moderne générique et miroir de l'Amérique. D'ailleurs, quand pour les besoins du scénario de No Man's Land, le dessinateur Elliot R. Brown crée une carte de Gotham en 1998 pour DC Comics, il reprend le plan régulier caractéristique des villes américaines et des quartiers Uptown, Midtown et Downtown. Avec cette carte, devenue la Bible de la saga, la fiction a définitivement implanté de manière concrète la ville dans un espace. Et si vous vous demandez où elle se trouve réellement, sachez que Gotham City est au milieu d'une baie dans le New Jersey. Gotham City always brings a smile.